Rimchaksotai sakantikon ia gital video-na, ripengrang somaini bako an·ching nang·ni YouTube video-ni link rarako maikai nang·ni Facebook-o upload ka·na gita nanggenchimmo. Video chin dakgija kali link rarako mo, maidake share ka·na gita nangachim mo, iani bidingo an·ching skie ra·gen. Unigimin skanggipa na·a nang·ni YouTube-chin re·chengna gita nanggen mo. Nang·ni YouTube-chin re·chengna gita nanggen. Nang·ni YouTube-chi re·chenge da·o na·a search ka·bo mo, search ka·na. Anga share ka·na am·enga mo. Skanggipako na·a iako copy ka·chengbo. Copy ka·emina da·ode ong·aijok mo. Da·ode ong·aijok. Da·ode nang·ni Facebook-chi re·angaibojok mo. Nang·ni Facebook-chi na·ade re·angaibojok. Maikai nang·ni YouTube video-ni link rarako na·ara share ka·genchim mo. Iani bidingo. Da·ode skanggipan ia dongenga mo. Iako na·a click ka·taibojok. Ma·sia gimikan. Da·ode indake sokbaha. Da·ode iano na·a maikobade na·a fill up ka·na gita nanggen mo. Maichim. Smartwatch bracelet inemna anga seatna mo. Smartwatch bracelet. Fitness band. Smartwatch bracelet, fitness band. Iako down ka·bo. Da·ode iano iako long press ka·bo ne. Long press ka·jokode ia paste donga mo. Paste sokbaha. Paste-ko dakataibojok. Da·ode indake sokbaenga mo. Da·ode link rara ong·jaenga mo. Da·ode link rara ong·jaengaba ia dongenga mo. Video-ni chin dongenga. Video-ni chin dongenga. Maidake link rarako ong·atna gita man·gen mo. Da·ode ia donga ne, ia noksiko ia donga mo. Ia noksoniko na·a dike den·ataibojok ne. Noksoniko dike den·ataibojok. Da·ode ia kosako ia post donga. Post donga, post-ko na·a dakataibojok. Ia. Ong·aijok. Indake sokbajok mo. Ia link rara, ia. Link rara mo. Link rara ong·aha. Demina da·osangsa an·ching upload ka·taigen mo. Link rara ong·gija mo. Link rara ong·gija an·ching upload ka·taigen. An·ching iako dike reload ka·atna. Ong·aijok. Aro changsta iakon write something here inggipako na·a click ka·taibo. Iakon ia option daken smartwatch and fitness band ine seatna anga ino, dingtang kale. And fitness, smartwatch fitness band. Da·ode iako down ka·bo, down ka·emna da·ode iako long press ka·taibo ne. Long press ka·taibo, paste dakataibojok. Da·ode ia mo. Da·ode ge·gnian link-ba donggen, aro ia video dakgipaba donggen mo, video-ni chinba. Da·ode iako kosako ia post donga, post dakataibojok. Iara mo. Ian dake mo. Da·ode link rara ong·jaenga. Da·ode iako click ka·e niatode direct YouTube-chini re·angaigen. Da·o ia skang gnigipa upload ka·gipade ia mo. Facebook gitan ia upload ka·gipa. Da·ode ia I button dakgipa mesokenga. Ia I button dakgipa mo. Ian. Na·a iako click ka·atang ong·ode, iade direct YouTube-chini re·angaignok mo. Iano ka·maba link dongjaenga mo. Ian link gita ong·enga mo. Ia YouTube video dake mesokgipan. Da·ode ka·maniko ia skanggipa upload ka·gipa mo. Sorry. Ia skanggipa upload ka·gipa. Iade link rara mo. Ian dakgipa video-ni chinba dongja, magaba dongja mo. Ia link rara dake mo. Click ka·atode direct YouTube-chini re·angaigen, na·simang ma·sia. Dema ma·sija ong·ode, ma·sigen mo. Ide nom·bea. Jeran ma·sija, ma·sija ong·ode na·simang nie ra·na gita man·gen. Unigimin maidake link rarako Facebook-o upload ka·na ingipa indine sing·giparang dongani giminsa anga ia video-ko tariatna sokaha. Demina nisenggipa sakantikon mittelbojok.